Выходнойҙа бер сообщение уҡыным, бер подписчицам ебәргән инде. Бөтөн эштәремде бөтөрөп, өйөмдө йыуып сыҡтым, керемде йыуҙым, иҙәндәр йыуҙым, огородта бөтөн эштәремде бөтөрөп, инеп, ятып, рәхәтләнеп тороп стористар ҡарайым тиһәм, стористар юҡ. Ҡайҙа стористар? Вообще ҡыҙыҡ булып китте инде. Шуға әйтәйем тигән, дуҫтар, мин бит выходнойҙарҙа ял итәм, как нормальный человек. Ну, как нормальный человек түгел, потому что мин өс көн ял итәм. Пятница, суббота, воскресенье. Ну, ни өсөн мин алай оҙаҡ ял итәм? Сөнки, дуҫтар, не, мин за неделю выдыхаться итәм. Прикиньте, выдыхаюсь и все. Семье надо время уделять бит инде. Туғандарға ла время надо уделять. Бөтәһе лә камера яратмайҙар. Күптәр әйтә, төшөрмә аны, төшөрмә быны. Шуға выходнойҙарҙа стараемся инде жить без камер. Вот, шулай, дуҫтар. Мин педикюрға китеп барам, прикиньте. Ошондай в таком виде. Привет. Инна сама меня Я в забирает. таком, я в таком же виде. Ты тоже в таком же виде? Слушай, а ты меня обратно провезешь? Нет. Блин, Инна, у меня обед уезжает. Что я Ну, давай буду пошли быстрее успеем. У меня делать? Потом как я вот так в таком виде домой пойду? Сумасшедшая женщина. В таком виде, да еще, блин. Беҙҙең ауылда шулай, дуҫтар, представляете мы? Сам мастер маникюра бисәләрҙе өйҙән килеп ала, шунан һуң еще апарып ташлай, прикиньте. Сколько зарабатывают мастера маникюров в деревне? Очень много гребут деньги лопатой. Например, скажи хоть моим подписчикам, сколько зарабатывают в деревне мастера маникюра? Примерно. Примерно. Ну, если за вычетом всех расходов, то 30-35. 30-35. В среднем, да. Очень мне Очень хорошо, блин. Я говорю, тебе 50 вообще таких надо советов прочитать, а я тебе две, говорю, дала. О, ҡара, дуҫтар, нисек бөгөн ямғыр яуа, вообще капец та. Вообще круто. Ладно, Инна меня апарып ташлай, блин. Ой, Инна, спасибо тебе большое, блин. А то прикинь, я в дождь в пижаме иду домой. С педикюром зато красиво. Зато с красивым педикюром. Короче, вот, дуҫтар, минең бармаҡтар. Смотрите, какие красивые маникюры у меня теперь. Вот, ай, педикюр инәм башы. Вот, очень красивый педикюрщик. Очень, очень насыщенный, очень красный цвет. Я всегда крашу именно в такой цвет. Это мой самый любимый цвет. Видите, какой у меня красивый бармаҡтарчики теперь. Обалденный просто. Да, короче, дуҫтар, хәҙер беҙ эшләйбеҙ кабачковый оладьи. На самом деле, мин кабачковый оладьи давно эшләгәнем юҡ. Былтыр бер тапҡыр ғына эшләгәнем, бөтәһе лә оҡшаттылар. Вообще ныҡ тәмле килеп сыҡты. Почему делаем кабачковый оладьи? Потому что, дуҫтар, кемдәр ҡунаҡҡа килә, бөтәһе лә күстәнәскә алып киләләр кабачки. И уже я не знаю, куда их девать. Шуның өсөн эшләргә булдым оладьи. Алабыҙ кабачки. Шунан һуң крупный терканан үткәрәбеҙ ошолайтып. Шунан һуң, дуҫтар, һалабыҙ тоҙ. Тоҙ һалғандан һуң, әбәтәй, где-то бер 10 минут надо подержать. Инәм башы, нимә эшләргә кәрәк һуң? Оноттом да инде. Короче, тоҙ һалағыҙ ҙа, әбәт, дуҫтар. Весь бутайһығыҙ ҙа ошо кабачковый массаны, әбәт. И шунан һуң где-то бер 10 минут көтәһегеҙ, чтоб эти кабачки дали сок. Дуҫтар, беҙ бында йыл киттек йылға буйына. Төшөрәбеҙ йылға буйында вайн. В съемках будет участвовать мин. И вторая роль тоже мин. Ямғыр башланмаҫ әле, говорят, ошонда беҙгә вайн төшөрөп өлгөрөр кәрәк. Бына тәрән урын таптыҡ. А теге яҡта ҡап-ҡара булып ямғыр килә, дуҫтар. Уже йәшен йәшендәй төшөрөп өлгөрәбеҙме, юҡмы? Мин һаман бында хәбәр һатам һеҙгә. Что хочу сказать, дуҫтар. Бына ошо йылға аша, әбәтәй, беҙҙә бар мост. Шул мост соединяет беҙҙең ауылдарҙы Өфө ҡалаһы менән. И представляете, шул мост бөгөн ябыла. Если ул бөгөн ябылһа, вот прикиньте, что будет завтра. Вообще капец, в город не попасть будет. Придется беҙгә весь трасса аша ура барып, Өфөнөң теге яҡ башына барып сығырға. Прикиньте. И таксилар, наверное, сразу хаҡтарын арттырҙар инде. Вообще кошмар. Как в город будем ездить, я не знаю. Так что вы меня долго не увидите в городе, дуҫтар. Как? Ну, по-моему, там было видно точно, да. Да? Ну и ладно, черт. Пиво юҡ. Пиво батты. Бля, был пивоны үҙе башы. Мине уйламай, что мин батмайым. Бар әйҙәп киләм. Бар, как раз освежишься. Ул йөрөп китмәгәндер. Бар. Давай, һыу таҙа анда. Альберт үҙенең бутылка пивоны бергә китеп бара. Фиг. Нә, таптыңмы? Юҡ. Сумып эҙлә, таҙала һуң. Все, һинең пивоңды сомдар алып китте. Ошо һыу таҙа, эй, дуҫтар. Прикинь, вообще класс, Альберт, бында килеп һыу төшөр кәрәк, эй. Давай тағын йөҙөп ал. Давай йөҙөп ал. Давай еще йөҙөп ал, һин бит арығаның. Давай, давай. Рәхәтләнеп йөҙөп ал. Давай. Давай йөҙөп ал. Китер һәм рәхәтләнеп. О, вообще круто. Ой, вообще дуҫтар, вообще капец уйылған. О, вообще ха, фокус күрһәтәм. Ай, юҡ, былай булмай. Мин теге балыҡтар һымаҡ оҡшай, струйка ебәрәйем тигән. Или балыҡтар алай эшләмәй әле. Дельфин әле? Альберт, кем эшләй? А? Кит, а, кит, ай. Мин желтый кит. Вообще, прям рәхәт. Нимә тиеш, Альберт, повтори, пожалуйста. Пиво не знаю, куда делось, но должен всплыть же. Дуҫтар, белһәгеҙ, Альберт күпме шул пивоны эҙләне. Әле бер 10 минут, эй, сума, эй, сума, өрәк һымаҡ, эй, эҙләй, эй, эҙләй, тәки тапманы. Иҫе китеп, бына ҡайтып бара, ҡайҙа булған икән, ҡайҙа булған икән, аптырай, һаман да аптырай. Беҙ бына лыҡма һыу кейемдәр менән, прикиньте, бына выжимать можно лыҡма һыу кейемдәр менән. Альберттың шорты еүеш, ҡайтырға сыҡтыҡ, сәсе весь. Һалдыҡ тигән кабачковый массаны дуршлагҡа и һыуын сығарабыҙ ошайтып тороп. Бына күрәләрме күпме һыу. Бына теге кабачковый массаға һалабыҙ ике күкәй. Можете өсәү һалырға, если хотите. Смотря сколько кабачки инде. Шунан һуң һалабыҙ укроп. Тоже на вкус и цвет товарищей нет. Можете укроп һалырға сколько захотите. Күп яратаһығыҙ икән, күп һалаһығыҙ. Шунан һуң һалабыҙ ҡара борос һалабыҙ. Борос тоже сколько хотите. Шунан һуң үткәрәгеҙ бер нисә долька чеснок. Опять-таки на любителя. Минең чеснокодавилкам юҡ. Потому что, повторюсь еще раз, минең чеснокодавилканы Альберт орех колоть итеп батты. И до сих пор меня бирмәне. Нет, чтобы самой поехать купить это. Потому что у меня нету транспорта, кроме велосипеда, ездить в магазинға. Я же не могу велосипедта поехать, допустим, Уфаға. Вот, мин чеснок яратам күп, поэтому чеснокты дофига үткәрәм. Ныҡ тәмле була. Өсәү булды, хәҙер еще дүртәү эшләйем. Пускай Альберт ҡайтып ашаһын да ауыҙы һаһып йөрөһөн. Потому что мин чеснок ашаһам, постоянно Альберт миңә әйтә, ауыҙың һаһыҡ, ауыҙың һаһыҡ. До такой степени чеснок яратмай, что у меня ощущение складывается, что Альберт вообще вампир. Потом ложим подсолнечное масло, 2-3 столовые ложки әҙ генә. Шунан һуң һалабыҙ он. Он тоже, дуҫтар, 2-3 столовые ложки. Но мин һалам күберәк. Бисмиллахиррахманиррахим. Имен һау ашарға яҙһын, тәмле булһын. Вот какой-то бер очень ҡурҡыныс масса килеп сыҡты. Как будто берәү кабачки ашаған да үй ҡыҫҡан. Күпме кабачки үткәрҙем бит. Я Хоҙай беләм. Стояла бында терла бит 20 минут дуҫтар. И бына ошо әҙ генә масса килеп сыҡты. Был кемгә етә инде вообще? Был миңә үҙемә генә сәй эсергә етә, и все. I wanna know. Make it easy, easy. I'm living love. This one I want people who you can live with. Та-та-ла-та-та-ла. Так, все, дуҫтар. Оладушки бешеп сыҡты, тип надеемся. Только вообще белмәйем, бының эсе беште микән, юҡ микән. Ул бына ҡарағыҙ, жир һеңдергән. Бына ҡарағыҙ, тысмай булып ята. Хотя был ведь инде типа ПП, потому что был кабачок. Әллә күпме бына жарить итеп торам ике табала. Ҡарағыҙ, күпме генә килеп сыҡты. Это что такое вообще? Бер тарелка даже полный түгел. И етмәһә, дуҫтар, ошоно ашарға ҡушҡандар ҡаймаҡ менән, городской сметана менән. Нисек быны можно ашарға городской сметана менән, если ул капец бөтөн подсолнечный майҙы һеңдереп бешкән. You do it, Что это? Что это? Ну что это? Это оладушки вообще-то. Короче, бына, дуҫтар, минең оладушки очень странный. Ну, не, поджаристый ғына, матур ғына килеп сыҡты. На вкус не знаю, хәҙер ашап ҡарайым. Тиҙ генә йыртыла. Очень странный вкус, очень необыкновенный. Ну, при этом там где. Вот. Миләүшә апай сказала честно говорить, поэтому скажу. Отвратительно. Я согласна, это, ну, не особо вкусно, на сопли похоже. Да, как будто Ну, Ну, правда, что ли? Невкусный, да? Ну, они просто не успели остыть. Опять булды разговор, Альберт, мин һораным машина үҙемә, Дэу Матиз, Дэу Матиз небезопасный машина ти, алып бирмәйем ти. Икенсе машиналар тоже алып бирмәйем ти, потому что һин даже ошо машинала йөрөй белмәйһең ти, толком ти. Һиңә зачем еще бер машина ти? Иң тәүҙә йөрөү белән ошонда, нишләп ошо машинала йөрөмәйһең ти? Мин әйтәм, потому что мин ҡурҡам. Һинең машинаңда йөрөргә. Мин плохой водитель, не дай бог бер ерҙә сыйһам аны, поворот не впишусь. Шунан ул минең башымды ашай. Вот шуның арҡаһында беҙ бына ирешеп барабыҙ, представляете? Мин әйтәм, хотя бы миңә скутер әпер. Скутер һиңә нимәгә, ямғыр, ҡар яуғанда барып йөрөмәйһең ти. Зачем тебе скутер? Короче, мне ничего не надо, оказывается. Да? Ну, скутер әпирәм. Самое интересное, доктор үтәй, мин бына прошу бит инде үтәй, миңә хотя бы бер скутер әпергә үтәй. Мин еще виноват булып тороп ҡалдым. Миңә обижаться итеп хәҙер ултыра. Обижаться итте? Итте. Нишләп нимә булды һиңә бөгөн, нимә настроениең юҡ, что ли? Һорап тик ултыраһың тиһең. Оказывается, когда настроение кешенең булмай, ул начинает һорарға что-то купить. Ай, бирәсең, бирәсең. Һин һорамайһың ул. Нимә эшләйем? Ай, башлайһың. Ай, бля, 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 бля. Ишет, ишет, ә? Мине эләкте. Күрҙегеҙме? Йә, күрһәт әле тағы нимә эшләй. Эй, Йә. белмәйем. Мине эләкте ултыра. Прикиньте. Бында Леруаға килдек үтәй. Всякие барахло выбирать итергә. Честно говоря, беҙҙең теге кухняла ултырғыстарҙың түшәктәре туҙған. Именно шуның өсөн Леруаға килдек. Ҡара, еще бер нәмә таптым. Бына ошондай бер нәмәкәй. Залға ҡара. Альберт. Ошонда башына сәскә тора. А? А? Ал. Теге телевизор эргәһендә пустота шунда. Ну, ал, ал. Как думаешь, красиво будет? Үҙең ҡара, һин дизайнер бит. Ну, ошо башына ошо сәскә тотҡан. Бәләкәй бит. Ну, ҙурыраҡ тығып ҡуяһың. Телевизорҙы ошо теге берәй ҙур сәскә һатып алаһың да, evet. И уже тығып ҡуяһың. Как думаешь, матур була? Ну, ал нимә? Я, ошо матур була. Була, була. А? Була. Честно? Честно? Телевизор эргәһендә. Белмәйем, үҙең ҡарайһың. Ал. Оҡшаймы? Миңә все равно. Ну, короче, на завязках ошондай бар. Беҙҙең ниҙәге һымаҡ. Мунсала штор эленеп тора ла. Ну, шунан эшләнгән дә инде. Беҙҙең мунсалағы шторынан эшләгәндәр. Быны прикиньте. А может, зеленый булһа матур булыр, Альберт? Белмәйем, үҙең ҡарайһың. Бәләкәй түгел микән? Не, уны жәйләп бөтә инде һин күтең белән ултырған. Күтең белән Юҡ, күтең белән ултырһаң тимен. Оҡшаймы? Ну, ал миңә это все равно. Ну, блин, я всегда все равно, Альберт. Ну, оҡшаймы, юҡмы, үҙеңдең мнение булырға тейеш тә. Оҡшай, оҡшай. А? Оҡшай. Алай тимә. Или һиңә ошондай ҙа оҡшай? Сероватый, блин. Сероватый оҡшамай? Оҡшай. Блин, тебя не поймешь. Сероватый, блин. Оҡшаймы, оҡшай. Бына теге беҙҙеке, ну, Нәмә беҙҙеке инде? Сероватый какой. Сероватый. Не, аппаҡ юҡ ей. Аппаҡ. Давай хоть раз в жизни үҙең һайла. Һин же дизайнер. Мин дизайнер түгел. Нимәкәй, ҡыйын что ли? Күп ашамаҫ кәрәк. Мин ашаманым, әҙ генә ашаным. Беҙ бер нәмә һайлай башлаһаҡ, ирешеп талашып бөтәбеҙ. Миңә бына оҡшай. Как раз беҙҙең мунсалағы шторы подходит. Нигә? Кухонный подушкаларға. Вот зато веселый. Мин яратам такие веселые, разноцветные расцветки. А Альберт ярата приглушенный төҫтәр. Ҡарағыҙ, дуҫтар, кемде осраттым. Өс туған һеңлемде. Привет. Сәләм. Сибайская. Егеттәр һымаҡ. Ты как пацанка. Мы раньше, Гузель, мы икәүбеҙ как пацанки ходили ведь, да? Вот? Нас можно было спутать с пацанами. Ты что здесь Меня и делаешь? сейчас можно спутать. Был, короче, миңә килгәндә, миңә беләһегеҙ нимә ти, касса надо мы. Ти мин төрт итеп ҡуйҙым. Оказывается, был касса һата. Кемгә касса кәрәк? Онлайн, онлайн-касса, все у меня. Һин вообще-то профессор булып ултыра торған кеше. Ну я, да, я кандидат экономических наук. Кандидат экономических Мы наук. же родственники. Мы Касса кандидат, готова. она кандидат каких там? Актерских наук. Дурака валяние дурака на валяние. огнем башы, блин. Гены, гены пальцем не размажешь. Бля, а что ты не преподавательской деятельности киттең? А ты что не работаешь в театре за 5000 рублей? Мне что ли за 5000 преподавателем работать? Че, как дела? Деньги любят, говорит, все. Деньги любят счет, я их люблю считать. Да? Поэтому, да. Поэтому занимаюсь кассамен ты. Ҡарағыҙ, мин бындай прикольный әллә нәмәкәй таптым, бер какой-то бер фигнюшка. Вот, смотрите, ул вообще-то тере. Уны вообще ҡыҙыҡ ҡына бер нәмәкәй. Был не то еләк, не то әллә нәмәкәй. Прикиньте, был гөл, походу дела. Мына. Нәмәкәй ул вообще. Нертера. Фу. Прикиньте, уже бачокты, evet, вода, водобачок мы нимә була? Алғайныҡ бер йыл тому назад, evet. И ул батыҡ ине, дуҫтар. Представляете мы? И бер йыл үткәс, беҙгә алмаштырып бирҙеләр. Бер йыл үттеме ул, Альберт? Юҡ. А то 8 ай. 8 ай, ну почти бер йыл инде. 8 айҙан һуң беҙгә бачокты вернули обратно. Я довольная подушками, самое главное. Потому что теге икеевский подушкалар, дуҫтар, туҙған ине. Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм. Нимә һатып алдым. Мин. Альберт үҙенең бачогын забрал. А мин алдым бына подушкалар для стульчиков кухняға. Биш штук. Былар, короче, торалар, дуҫтар, 400 һум. Evet, Альберт? Нет. А сколько? 670. А 670? Былар иң ҡыйбаты, эйе. Тоже берәү Эйе. Был материалына ҡарам, теге дешевыйҙар шулай тора ине. Был, короче, оказывается, дуҫтар, берәү 670 тора. Мин алдым 5 штук. Күпме була инде? На 3,5 тысячи. 5 на 3,5 тысячи получается. О, блин, капец ҡыйбат. Алдыҡ светильник. Ошондай светильник. Был тышҡа элеп ҡуя торған. Такой дешевенький вариант, 300 рублей. Шунан һуң, дуҫтар, алдым бына ошондай ваза стеклянный и ошондай сәскәләр. Ошо бер букет 300 һум тора, представляете, вообще капец ҡыйбат. А ваза 100 һум торамы шул? Вообще, sorry. Куда поставить? Альбертҡа яңы мочалка алдым. Шунан һуң Леруанан алдым бына ошондай сепрәктәр. Кухонный сепрәктәр, мин яратам ошо сепрәктәрҙе. Шунан һуң, дуҫтар, алдым цикламен алдым. Яңы был белый төҫтә цикламен. И как же без моих любимых коробочек? Мин ошондай коробочкалар яратам, дуҫтар. Коробка алдым. И ошондай ковриктар алдым, дуҫтар. Был мунсаға. Былар, короче, 430 һум тора. Низкая цена. И еще ошондай светильник алдым. Өйгә ҡайтҡас күрһәтермен. Был теге тумбаға ҡуя торған. Короче, 350 һум тора. Ошондай светильник. Удлинитель алдым. Потому что миңә үҙемә лишний удлинитель кәрәк. Потому что Альберттан удлинитель һораһаң, ул вечно белмәйем ҡайҙа ти. Бөтөн удлинителдәр гаражда. Я так и не дождалась своего скутера. Хәҙер барып еткәс, мин һиңә алып бирәм скутер, алып бирәм скутер, тинеләр. И Аллаһ прошел. Прикиньте, все уже забыл человек про скутер. Ни скутера нету. Скутерҙа юҡ буҡта, короче говоря. Заколебался вообще. Что это было? Я не поняла, блин. Офигеть, блин. Аллаға шөкөр, дуҫтар, нормально доехали. Альберт довез меня, Аллаға шөкөр, до дома в целости и сохранности. Че, успокоился? Успокоился. Успокойся, успокойся. Блин, ты точно заколебала уже, а? Ну, не все же успокоился уже. Или нет еще? А? Успокоился? Или нет? Успокоился, да? Успокоился, ну ладно. Бөгөн беҙҙең ужинға, дуҫтар, мин тоттом бына әллә нисә штук севендар. Это деликатесное мясо севенов. Будет сегодня у нас на ужин. Че, будете кушать севены? Шаяртам, конечно. Дуҫтар, бына мин впервые бешерҙем бөгөн ни? Булгур. Прикиньте, мультиваркала. Ашап ҡараманым, белмәйем нисек килеп сыҡҡандыр. Бешерҙем. Ошондай тауыҡ боттары. Бына бындай румяный ғына. Ух ты. Бешерҙем рожки. Только рожки почему-то вообще, дуҫтар, какой-то ат башындай булған. Вообще мне не нравится, больше алмайым ундай рожки. Бешерҙем брокколи. Вот. Короче, бында еда на выбор. Он будет ведомый. Вот, короче, такие планы были. Олимпиады, короче, он выиграл. Его, короче, этот, зовут во все университеты.